In khangno i cihte pen bangte khangno hiam? Khangno i cihte in a kuate hiam? Khangno i cihte in a bang dan nei hiam? Mate, khangnote in a vision a nei ding hi maw. Khangnote in a i mel hoih lai hi, khangnote in a i thahat lai hi. Khangno i cih pen i nuih nop lai hi, khangno i cih pen i suahtak lai hi maw. Khangno i cih pen nuam i sak mahmah, leitung pen nuam i sak mahmah laitak hi. Cih hi na thu tampi tak na na gelh suk in ha. Kei bang hi, hih laibu ka et cianga pen tha tampi tak ngah e maw. In hi na hih pen a laigelh pen Job Nang Khua Thawng hi na, Job Thawng No i ci hi. 2018 kuma a bawl hi na April kha peka maw. Hi na bu 600 a bawl hi na, tua lakah Zomi a teng banga i omna lakah ken zong a ngah kha ka hih manin ah lungdam ing cih khat zong gen nuam ing in maw. Ina thupi mahmah ci ni. Ina mipil misiamte ina laibu deihtaka a bawl uh khuaktui zena na a ngaihsut uh pen en olsam taka na sim hithiat thei mate. Tua pen i hamphatna hi na. Khangno khat na hih leh bang kisam hiam cih leh i laisim kisam e. Khangno khat hih leh laisim pen pel lo a i nasep ding hi maw. Lai pen i sim nop kei leh thu kithei lo. Lai i sim nop nak a leh i pi i pute hun thute ei i om zenzen lo hang lai ah na om ahih cianga tua pen kithei. Tua ahih cianga lai a sim tangtangte ina a pil pah veva kei zong thutheih pen na na hau ngeingei uh hi. Thutheih hau pen a nop veve dan pen ci ni na, theih hau hang cihna hi kei ina. Bang hiam cih leh mi khat ina gentehna pong ina mi thu na kikum ding ina, nainganzi a kikup leh nainganzi themcik khat bang pen tamai zong themcik khat thei dingin kuppih thei ding, tamai tawh tulai thupiang tawh thei khawm ding mate. Tua pen hoih mahmah. Tua ciangin ah tua dan a na kikumte kia kipau thei pah ci ni. Tua ciangin ah i sinna i theihna a tam leh gentehna in ah inn lamte payan siate kiangah i va tut leh amaute thu kikup pen en zong kikuppih thei pah mate. Tua dan mah a Pasian thu a kikumte lakah i va tut leh zong tua Pasian thu pen eimah in zong thei pah. Tua ciangin ah zudawn hoih loh zia khawng ahi zongin tua ciangin ah a tuamtuam mi a na kikup leh en tua khempeuh pen kuppih thei pah maw. Hi in ah tua khempeuh pen pilna ahi pah lenlan kei zong theihna hi maw. Theihna a tamna dingin ah mi naupang khat hong suak tung pen thu theih hau tak e, thei taktak e cih bang om thei lo ahi ve. Amah in ah a lungsim sunga le a bil tawh a zak thute bek mah a ciamteh hi in ah, tua ciang a mit tawh a muh lian thute bek mah a ciamteh hi mawk in. Tua cianga i mit tawh mu ding, i khut mahmah tawh khoih ding, tua dan cianga a thei pan zong kiom. Ahi zongin ah hiah lai-ah gentehna in ah lai-ah i sim ngiat a theihna zong om maw. In ah a tamzaw tu hun a dia bel ciapteh theih dan kibang het kei in ah bangbang ahi zongin ah i lai sungah pilna om hi. Pilna pen lai sungah om hi. Tua ahih manin khangno khat na hih leh pen laisim pen hahkat mahmah in. Tua nang laibu pen bangzah sim khin na hiam mate? Laibu bangzah sim khin na hiam? Tua ciangin ah tua laibu tampi tak i simna sungah zong nang bang laibu sim na hiam cih zong kisam lai lo dia maw? Gentehna in ah milim biate i thugen khawng le a Pasian thu bekbek uh sim lecin pen nang a dinga bangci dia theihna kibehlapna bel hi peuhmah ahi ve. A hiang tua pen sermon a na gen kei ding taktak hong om lo ding e maw? Hong om lo ding in ah tua cianga biakna lam mi na hih leh, Khristian na hih leh, a zaw deuh in ah khangno hun khawngah thu hun khawng kipia, thu khawng gen thei dia hanthawn nuam na hih leh khangno te kimakaih zia le khangno thupit zia, a pil a siamte i gelh pen na na simsuk ziau lecin ah tua sungah a kiman om ding. Tua ciangin ah gentehna in ah khua khat a va pai in ah thu i gen ding cianga tua khuate i tangthu thei vet lo a thu kigen thei ve maw? Tua khuate kuan sat a, bang kuma khua kisat a, khuasat pen kua hi a cihte zongin ah tua khempeuh khawng pen thu masa khawngah gen thei leng i lem mahmah hi ci uh ahi ve. A tua khempeuh bel ahih leh a vakvakte dia pen baih lo. A hiang leuleu ah khua pen gentehna in ah Tuitawh maw, Kaptel maw, tua dan khat peuhpeuh ci ni, Lamzang maw ci zong tua khat pen i theih khit nak leh khatvei sim phatphat kik zong tam kul nawn tuan lo, a khuasat uh tua hi in ah, kum tua za kisat hi ci mah tawh. Tua dan mah Buan khua ahi zong gentehna in Buanli khua ci khong. Tua dan amau i khuatang thu khatvei i simsuk khit nak le bel i lungsim ah pen pawlkhat na cian pah e maw. Kithei paina khat in hong pan le kikuppih thei paina. Tua pen laisim a tam nak a le a hoihna i lungsim sungah na na cian hi. Nisimin i vahsuk i vahtohna ah, bangci dia tua thute thei dena mangngilh vet lo i cih i hih sam lo hanga i vahna khat an mi na kikum le aw. Tua hi ve tua Jubilee kum 40 Jubilee Buanlite in ahi a laibu ah ka mu mah ve le i cih theih ziau dia mah tawh. Tua dana i laibu pen ahi thei le pen neih dimdiam ding hoih in ah. Tua hin, tua ciangin ah, laibu i lei limlim ciangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh nang a ding a phatuam ding lei lecin hoih sa ing. Nang a ding a phatuam ding i cih takte laibu khempeuh le thu khempeuh hoih ei ve. Laibu khempeuh le thu khempeuh hoih. Ahi hanga tua a hoih khempeuh lakah nang a dinga koi hoih zaw, nang a dinga na thang nemsak zaw, ahih kei leh lai simsim in ah ciapteh mel nei lo a, ka sim masak ciamteh thei tuan lo in ah mangngilh masa hi pah le ding na ci hiam? Tua dan mi na hih zenzen leh gentehna in hiah simsuk in ah Pasian in khangnote thupi sa mahmah hi cih thulu na om in ah, thuciam lui in khangno thupi sa hi cih ahi zongin ah tua dan a thulu kitat sukin tua pen a vek khempeuh a na ciapteh suk gaih zawh loh hanga tua thulu na et lian cianga tua a nuai a kigelh khempeuh thu a tam mahmah mai 5 a pha zonga, mai 10 a pha zonga, mai khat bek ahi zonga tua i gen sawm pen gentehna in Pasian in khangno thupi sa cih a gen a kitelna dia a gen suk. Kawlpau kawm zel leng a tisei a a gen kik na hi lele maw. Gentehna tuamtuam tawh a na gen suk hi in ah a gen sawm taktak bel ahih leh Pasian in khangnote thupi sa cih hi in tua teng mah hong gawl veve ding i a paizia maw. Tua cianga a nihna pen hiah thuciam lui in khangno thupi sa ci ahih cianga tua thuciam lui in khangno thupi a sakna thu pen aman hiang hong gelh suk ahih cianga, Lai Siangtho mun bangzah hiam khat hong man dingin tua khit cianga bangte pawl hong man ding hiam cih leh Moses te khawng, tua ciangin ah Samuel te pawl khawng, tua ciang David te pawl khawng maw taw, tua ciangin ah Jeremiah i cih, Jeremiah i cihte khawng zong hong man in ah tua dan a i Amos te pawl khawng ahi zongin ah Gideon, Joshua, tua ciangin ah Josiah cihte pawl cih a tuamtuam tampi tak hong man dingin amah a focus cin in ah a gen sawm taktak in ah thuciam lui in khangno thupi sa cih ciang thuciam lui lama vive hong la pah ding ahi ve. Tua cianga thuciam thak in khangno thupi sa bang hong cih zenzen leh gentehna in ah bangte pawl khawng thupi sa hiam cih leh Topa Jesu pen khangno khat hi in ah kum 30 a pha in, tua zong thupi mahmah hi. Khangno lai mah in ah Pasian na sem hi cihte pawl ahi zong maw taw hong la suk ding tuate nungzui 12te zong a kum uh tam khin lo mahmah in teek kei ta hi cihte pawl na hi loin tuate zong khangno vive mah hi cihte pawl hong la suk pah in ah tua cianga nungzui ahi lo ahi hanga la Pasian a dia na limsem mahmah leh i Lai Siangtho sung mahmah zong laikhak tampi tak a na gelh 13, 14 bang a na gelh pen sawltak zong ci zel thei hangin ah Paul maw, Paul zong pen na na kigelh ahi ve tua lakang pa dingin amah zong khangno khat hong suak maw. Tua ciangin ah Timote te pawl khawng zong suak ven maw. Tua hi in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh i lai na sim cianga cih ahi ve maw. Lai na sim limlim cianga gawngsin na et leh gentehna in ah numei hoih, numeite thupitna cih gawngsin kisuang in ah tua nang sim suk in lai sim na hih ciang a hiang na lungsim ah pen pasal thupitna khawng sim nuam. Ahih kei leh pitek putek a zaw deuh a khanghamte a thupit zia khawng sim nuam pongmawk na hih leh a tua na simsim hanga tua sung hong om lo ding ahih cianga, tua sung hong om peuhmah lo ding ahih cianga, na bang laih kul hiam cih leh na laibu na laih kul mawte, na laibu laih kul in ah teek le mo kikal kizop zia cihte khawng bang na theih nop zenzen leh, kua a sungah kim mahmah hiam cih leh, Sia Langdo Khup maw, Evan Langdo Khup i laigelhna sungah na na om pah ding ahi ve. Tua hi in ah i hi hi ci ngel veng in ah maw. Kimu hiam? Hih sungah na na om ding ahi ve. Hauhna le khansauna thusim cih sungah na na om dingin hih sung khawng ah pen tampi tak na na om suk pah ahi ve. Tua hi cianga teek na hih leh na sim ding om dingin, mo na hih leh na sim ding hong om dingin ah, thu tampi hih sungah nang a dinga a manpha hong om pah ding e maw. Tua hin a laibu limlim pen a patna ah i thulu ci diam aw, zonna om in ah, a ianga pawlkhat bel ahih leh khat le nih a nunglam khawng om thei maw. In laibu i lei limlim ding ciangin ah, na et dingin ah bang hiam cih leh, kei i theory ci pongmawk ding, kei i khiatna maw, kei i hoihsakna ah bang hiam cih leh, laibu i et ciangah a kawm hoih et ding hi lo maw, a nunglam khawng mi lim tuang maw tuang lo ci et ding hi lo in ah, a thulu en ding. Hauhna le khansauna thusim. Aw, hauh theihna bang hi thu hi ding hiam? Khansauna pen bang ai tam? Maw taw, ama gen sawm pen hih hi pah ahih cianga, tua ciang hih bung sung khempeuh a gelh nop pen, a thukhupna ding pen hih mah hong khup ai ve. Hih mah hong khup ahih cianga hauhna pen nu le pa zahtakna hi. Khansauna zong nu le pa i tungtawna om hi. Pasian in nu le pa thupha pia hi. Nu le pa i langpan hangin a kilangpan zo lo ding hi ci ahih cianga, nute in tate a itzia, pate in tate a itzia a kipan thu tampi tak aman a zai zo hong gen suk ahih cianga hong hoih mahmah pah ai ve. Tua cianga, laibu khat peuhpeuh i sim ding cianga, i lei ding cianga zong hih a gawngsinpi nambat khatna thupi. Tua cianga hih hauhna le khansauna thusim cih pen laibu dangah zong na na om phial mah leh, hiah, a tiseih zaw deuh ci ni, i outline ci ni maw, outline ci ni na. Hih outline sungah bang na na om hiam cih leh, a gawngsin neu nonote le gawngsinpite a kigual om in maw. Pawlkhat ten gawngsinpi bek koih in ah thu sawm khawng khen ziau in, pawlkhat ten thu za valval a khen suk zeizai in ah, tua bel gawngsinpi khat sunga gawngsin neu om kikte tawh a gawm khop gai hi in ah. Gentehna in ah, pianna tun le zua, Pasian in pate gumzaw, na pa gitlohna theisiam in, zukham den na pa limtakin kem in, na pa thu ngetsak in, kei zong na pa bangin ci. Innkuan sungah na pa teek tangsak in, zingvai hawm siam lo pate kisimmawh. Ci dan in ah kigualsuk diudeu in ah, tua dan pen nang, koi hoih pen mah ding ahi a le, koi dan a hoih pen nam maw? Ken ka sim ding pen bang thei nuam ka hiam maw taw, bang thei nuam ka hiam cih pen na kan pah ding, na lihla pah ding, tua pen nambat khat hong kisam pah ding ahi ve. Tua pen nang kan pah sitset ding na hih cianga na kisap lian pen nang sim pah ding. Ahih kei leh nang lei pah ding. Ahih kei leh a kawm theihna bang a om leh tua bang kawm pah ding in ah. Tua ciangin ah hihte pawl zong, ngimna tawh sawn nuntakna zong pen hoih mahmah maw, hih zong pen hoih cih taka hoih in ah, i hun ngah leng i sim ding a thuapthuap a om e maw. I sim, a banbana sim cetcet ding hi in ah, na nuntakna a muibun zaw in ah na zang nuam hiam cihte zong hi in ah. Hi in laibu cawng hi a bel hi keng in ah, i theihsa vive mah hi in ah, a hiang a thei lo kuamah om kei hang in, themcik khat a kihilh sawn hi hang in ah, gentehna in ah, i ken bang pen hi teng a, i theih dia kilawm om ahi ve. I ei i level tawh kituak a maw. Tua sungah bang om hiam cih leh, EBC te bang kuma pawlpi dinga, bang kuma pawlpi dinga kuan makai sem a, amau bangci dan a kimakaih, amau i doctrine koi dan, EBC te i bylaw ci diam a ki-ukna, tuate khawng, Tuiphumte i ki-ukna le kimakaih zia cih khawng zong tua dan a nei kai ve. Hi in ah, bylaw ci ni in ah maw, amau i ki-ukna hi in ah, tua sungah i hoih ka sak mahmah le ei kammal ah a kitamzak khol lo, i thukimna tawh kikhentat hi cihte pawl bang pen sanggam EBC te a bylaw sung et le hang, a tamzaw thukim diamna tawh, ci kei le vekpi thukim diamna tawh cin, thukim diam ci-in pen kammal tua sese pen mah tanten ah a tamzat lo kiom kha ding hi. Hi in ah amau bang pen tua dan zang se ve, bylaw sungah khawng en leng maw. A tamzaw thukim diamna tawh kikipsak hi. Ci-in thukim diam cih ciang thukim pha lo maw le cihna tawh la kibang dektak a hiang la hi lo ahi ve. Vekpi thukim diamna tawh cin thukim taktak, lungkim taktak ka hih man un ah a kithukim hi cihna a kikipsak hi cihna dan bang suak ahih cianga tua dan e ka gen nopna i gen sawm kibang napi in kammal kibang lo om thei cianga tua pen lai sim le hang tua sungah pilna tampi tak om. Mizote na bang ci hiam cih leh i sih ni pen, bang ci a, kan thih ni hi zirtawp ni a ni cihna, i sih ni pen sin lai tawp ni hi na ci pan uh ve. A deihna taktak in ah i sih dong pilna pen zongzong ding. I sih tan dong pilna pen a kisam mihingte hi hang. Tua ahih manin ah si nai lo mihing khat i hih nak leh pilna pen a zong ciatciat ding hi hang a ci hi ve. Kan thih ni hi zirtawp ni a ni ci hi ciang a, i sang a kahkah i ve nisim a. Pilna sang a kahkah. Nang singat pilna lam a maw, workshop pilna lam a maw, Pasian thu pilna lam a maw, theihna lam a maw, bang lam a sang kah na hiam mate. I nisim nuntakna ah nisim a sang kah hi hang. Tua i kammal zak ngei lo khat pen online pan zong ging keu in tua pen nang a dia pilna hi pah ahih ciang a, theihna kibehlap ahih ciang a notebook a gelh pah ding. Notebook a gelh pah loh ding ahih leh zong na khuak a ciamteh suk pah ziau ding mate. Tua hi in ah, i thu tampi tak saupi tak i gen hang a, bangci dia mi lungsim a na khoih kha ziau dih bel. Setkan khat khawng, setkan nih, setkan thum khawng a i thugen keuh hi ziau ahi ve. Tua ahih ciang a, i tua dingin zong pen mi nuntakna dang a a manpha ahi theih dingin ah bang kisam hiam cih leh, ei mahmah zong kha thu lam a ci mai ni maw. I nel kul ve maw. Nel mahmah ding. Nel mahmah ding. Tua hi leh bel ahih leh bang thu bang thu i gen zong a ei a dia kisuakta ngiat, nuam kisa ngiat, khum kisa ngaungau ngiat mah tawh. Tua hi. A yang in ah, pilna tawh i kingak luat a, theihna tawh i kingak luat leh bel biakna lam leuleu a pen khat veivei ciangin ah, kinel thei lo, kikeu gemgam thei hi. Bang hang hiam cih leh pilna tawh i nuntak takte biakinn sung khawng khut lap daldal ding khawng cih dan mah tawh i lungsim ah om pah thei. Kei a sia pipi khat hi a khut khawng ka lap ding cih khawng. Tua ciangin ah, worship te khawng a mai lam ah sam phei in ah, kei a sia pipi ka va ki-ap ding piang kei ve aw cih dan khat e. Tua dan khawng om thei. A yang nel mahmah leng ei a pai masa ding hi lai ve. Mi Pasian in a tu teng kemsak ahih ciang tua lungdam mah tawh, tuate hoih tak a i kepna, i kep zawhna le Pasian pilna hong piak zong lungdam, tua Pasian kiang ki-ap ngiatngiat ding. Hi in ah i mihing lungsim hong suah ciang a tut a khuk ding a mipi lak a thunget cih khawng, tua kei leh ding a khut lam a thunget cih khawng, tua kei leh boksa khitui luang liang a thunget cih khawng pen a sen niam le a hai vai khat a kituat kha thei e maw. Tua dan na hi lo hi. Leitung a bel pilna pen zon tawp in zong ve ni in. Ahi zongin ah kha thu zong pen i dal het loh ding, tua i pil mahmah hang a Pasian thu pen hai bawl kei ding cihna hi lo in ah, Pasian thu pen pilna khempeuh i hong kipatna pen Pasian ahih ciang a maw. Na khempeuh i kipatna pen Pasian ahih ciang a, Pasian pen a pil penpen mah hi. Tua ahih manin amah pen pilna tawh, theihna tawh, siamna tawh biak ding, phat ding a kilawm hi. Tua ahih manin ah Pasian phatna sungah, siate khat in ah hih dan hong gen ahi ve. Pasian phatna sungah ken sen tampi takin khen ing in, a yang sen thum in hong gen le hang, hong gen leng. A sen khatna pen, a phatna biakpiakna sungah sen khatna pen khut lamsa a, khut lamsa thunget pen, i bangci dia, a sen khatna ci ni maw, a thupi penpen thumna ci zaw ni, a thupi penpen thumna hi, a sen sang penpen thumna hi ci ve. Tua ciang a, a sen sang penpen nihna pen bangci hiam cih leh khuk din sitset a, tang sitset a ding a khut cia lam maw. Khuk din sitset a tua zong kiniamkhiatna ahih manin ah, tua zong thupi mahmah hi ci-in a gen. Tua ciangin ah tua pen a sen sang penpen nihna maw. A sen sang penpen a gen pen bang hiam cih leh lungsim khempeuh kitamzan a, kim le pamte phawk ngiat lo a, Pasian tawh direct a kiho ngiat a, i mittui kia ngiatngiat a, tua pen, leivui lakah ahi zongin, tua sual tungah ahi zongin, tua i bok cipsuk dipdep a, khut lam hithiat in ah Topa hong zangin na tapa hi ci-a khut i lap dikdek a, tua, i bok suk lian pen, tua pen a sen sang penpen hi ci ve. Nang hih teng lakah a koi pen zang ngei na hiam? Tutsa khawng thu na ngen hithiat lel hiam? Tubialsa khawng in ah thu na ngen hithiat lel hiam? Ahih kei leh bangci thunget na hiam? Khut lam na hiam? Ding na hiam? Boksa in thu ngen na hiam maw? Tua zong om ding ahi ve. Hong tomno i nuntak sungin ah i dam mah a thupi hi ei maw. Den in ah thupatna lamah kong gen mah bangin ah kinasi peuhmah in ah kei bang zong, tuni zong awm khawng na pian in ah, a yang in ah hih dan in ah, bangci a no tawh holim khawm thei maw, holim dan ang nei hi mai ing ei. Holim khawm a, hih dan a i pau khop lingleng pen ken manpha na sa mahmah ing ei maw. In ah mai-ah, thucin thutang ahi zongin ah khantoh nading, nang a ding a phattuamna tampi a om thei semsem ding pen i channel panin ah hong hanciam ding hi ing cih tua tawh, ni gong cho hi ning in ah.